Salam beternak, khususnya untuk beternak ayam. Nah, kali ini di Johan Samudra Channel akan membahas tentang tetraklor ya rekan-rekan semua, yang dulu sudah pernah kita bahas tentang EM4. Nah, dimana EM4 ini berfungsi untuk membuat kotoran ayam tidak berbau sehingga bebas dari lalat, ayam pun menjadi lebih sehat. Nah, tapi kali ini kita membahas tentang tetraklor. Kalau Anda menginginkan topik bahasan di E4, Anda bisa buka channel Johan Samudra. Nah, di situ pasti ada judul E4 untuk peternakan ayam. Nah, di sini adalah tetraklor ya. Tetraklor ini berfungsi untuk mengobati korisa, kolera, fusarium, dan CRD ya, atau yang bisa disebut dengan snot atau pilek ataupun ayam yang ngorok. Nah, ini pun cukup mudah ya didapatkan di toko-toko terdekat di rumah Anda. Untuk aturan pakai ya, ayam sampai umur 4 minggu sehari cukup 1 kali isi setengah kapsul ya rekan-rekan semua. Di sini ada aturan pakainya, umur 4 sampai 8 minggu sehari 2 kali isi setengah kapsul juga, dan lebih dari 8 minggu sehari 2 kali isi 1 kapsul. Obat diberikan selama 4 sampai 5 hari berturut-turut ya. Jadi bisa Anda minumkan secara langsung ya untuk ayam yang mengalami sakit snot ataupun pilek atau ngorok itu tadi. Nah, ini Anda bisa dapatkan di toko terdekat di kota Anda, di daerah Anda. Harganya pun cukup terjangkau. Untuk isi 50 kapsul tetraklor ini paling mahal dijual 15.000 ya di sini ya. Kalau EM4-nya ya 25 sampai 30.000 lah. Jadi cukup terjangkau untuk mengkondisikan ternak ayam Anda menjadi lebih sehat. Nah, terima kasih Anda sudah menonton video ini. Semoga dengan adanya video ini tentang obat-obatan atau vitamin untuk ayam, Anda bisa termotivasi ataupun Anda bisa terinspirasi, dan mudah-mudahan ternak ayam Anda menjadi lebih sukses dan lebih besar. Harapan kami ini untuk rekan-rekan semua ya. Pengalaman yang telah kami lakukan di sini kami bagikan untuk Anda, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terima kasih Anda sudah menonton video kami.